Turaga naita. Toka kerekere. Rawa ni ko Ji Pita, Pita turaga ni valu. Kerekere cauravou. Turu tiko kere vakadua cauravou. Yadra vinaka. Yadra saka. Siga cava nikua? Siga marau vei au. O, set, set. Navu. Rogoca sara vinaka cauravou. Gauna sa na butuka kina na imatai ni matamata e tuba, keirau sini veiraici iko vata kei naita i loma qo. Sa donu? Sa donu saka. Sa donu. Mai. Sota tale tiko, daru sota yani tuba. Kevaka daru sota yani tuba. Sa donu, sini mai loma qo. Daru sota yani tuba. Sa donu? Sa donu saka. Na. Isa. Na vakalevu turaga. Ena loma ni 10 na yabaki. Au curu tu kina. Na vakalevu turaga na nomuni veisereki. Sega ni macala ni na yaco vei au i vale qo. Se ratou na ciqomi au tiko ga i vale se sega. Ia au marau niu sa lako mai tu. A vakalevu turaga. Ta. Bula. Ta. Au sa yaco mai. Ta. Kerea mo vosoti au. Na cava? Na cava o tukuna vei au, luvequ? Kerea mo vosoti au. Mo vosoti iko? Mo vosoti iko na luvequ? Loma ni 10 na yabaki. Loma ni 10 na yabaki au vakarogorogo cakacaka tu kina nomu vale. Sa vakacegu na marama na tinamu. Ena levu na nona madua kei na mosi ni yalona na nona rogoca voli na veika o cakava. Ni caka na gauna bibi e loma ni koro oqo. E qai tukuni mai kina na yacamu. Keirau madua na veitaba, keirau madua na, keirau na nomu itubutubu. Na maruana. Rogo vaki mai, rogo mai na yacamu. Keirau madua na nomu itubutubu. Loma ni 10 na yabaki oqo mo qai lesu mai mo mai kere vosoti vei tamamu. Rogoci au na luvequ. Na beki o kauta tiko mai oqo. Tara tale na beki qori. Vaqara tale dua na vale mo lai tiko kina. Loma ni vale oqo keirau sa sega ni wiliki iko mo luvei keirau. Lako tani luvequ. Ta, au qai lako tale i vei? Vaqara na bula. Loma ni vale oqo sa na sega ni lomani kina. Turaga. Keimami sa vakatalai tale mai vale na gone. Vei tale na vanua. Isa. Da namaka me na lai maroroi kina. Vei tale na vanua au qai lako kina. Sa ratou belenaki au i vale. Turaga. Sere Bula Biliraki. E lagata tale tiko ga o Jiko. Rekodtaka, kauta mai valeniveivesu na nona tukuni yalo. Dua na cauravou e vesu tu i valeniveivesu. Bula Biliraki. Kemuni na itubutubu. Ke mani vakacava. Nuitaka ni na ciqomi. na luvequ. Ni vakatikitikitaki lomani noqu vale ga. Ka tu mai curuma meu vaqara na vakacegu era vakila. Au curu vale voli meu kana ka mama. Au buli veiwekani me ra lomani au. Era siqe noqu leqa niu luve ni yali. Era biligi au voli, sega niu lomani. Jisu ga qai lomani au. Sa i Jisu ga mai mate ena kavu. Jisu ga qai karoni au. Sa i Jisu na wekaqu dina. Veilawalawa au curuma, sa qarai na bula. Mai simede meu vesuki, sau ni bula au qara. Au loma bibi, bula rui galili. Meu tagi vei cei, isa meu bau vuke. Rui bula dredre au sotava tu eke. Alikota kei na au tagi tu ga. Sega noqu digidigi, tu ga na inuinu. Au cuva meu masu, meu vakacegu. Jisu ga qai lomani au. Sa i Jisu ga mai mate ena kavu. Jisu ga qai karoni au. Sa i Jisu na wekaqu dina. Noqu bula vou Jisu, kaseti dau vakalewa. Niu veisau meu vinaka, qai butuki sobu ga na noqu veitovo ca. Era katona voli ga, Jisu vu ni vakacegu, era sega ni kila. Jisu vu ni noqu bula vakacegu, semati vakacokotaki, vuvale lomani, tarai mai na voa ni yalomu. Noqu gauna lialia e sa vosota oti tu. Jisu ga qai lomani au. Jisu ga. Jisu ga. Keda na kai Viti, taukei, sega ni ka vou vei keda na yaca i Jisu. A ra vakaloloma o ira na luveda. Kemuni na itabagone, ni qarauna na lako yani i Suva. Sa sivia na kai Viti e tu ina gaunisala. Ka ra dau vakatokai street kids. Na gauna oqo sa ra vakayacani tale eso street dwellers. Na vosa sa vakayagataki tiko oqo, street dwellers. Ia o ira sa moce sara tu ga i tauni. Sa ra vakaluveni ga i tauni. Sa ra tu vakawati ga i tauni. Sa ra moce sara tu ga na varada ni sitoa vakaveitamani. Na keba mai Lautoka ena Easter weekend camp. Era lako mai keba vata kina kei ira na mataveitokani Lautoka. E 39 na street kids, street dwellers. Street kids ra lako mai ra toso ga ke vakalai, toso tale i vale. Qo ra sa tu sara tu ga i tauni. Ra moce i tauni, ra kana i tauni. Ra tu sara ga vakaveitamani. O cei? Sega ni dua na Idia. Keda na kai Viti. Keitou a lako tale ena Lautoka City Mission ena macawa vica ga sa oti, keitou qai lako mai qo. Lako i kea ra tu. Ra sota tale vata kei ira. Dua na ka vakaloloma. Da raica tiko ni keimami sa mai keba tu ya. Nona veiwatini, keve sara tiko ga mai na luvedrau, rau mai keba. Cakacaka vata kei na Ministry of Youth, era qarava tiko mai na veika kece ya. Sa ra vakavaletaki, so sa lesu tale FNU, so sa lai cakacaka tale ena nodra kau mai. So sa veisau sara ga na nodra bula. Ia, ni kakua ni veiusuusu yani na lako i Suva. Vica na mataka au dau vagunititaki ira tiko na gone lalai qo. Rawa ni form 3, form 4, lako ga mai sa kerekere. Vale ni kana, tarogi ira, e cava sa tu kina e tauni vakamataka vaqo? Sa sega na kakana mai vale. E cava? Baleta o tawana sa sega ni vinaka vei au, sa tiko kina i tauni. Raica mada ya. O ira na gone, gone lalai. Tiko so na gauna meu lai mosimosi Centenary, suka mai, dabe vata kei ira. Ra davo tu na varada, davo vata kei ira. Davo kea, dabe, meu caka lotu vei ira, solia me ra sauni ti. Era mateni tu na taro, niu dau tarogi ira, gone i vei? Era gone qo, era lako kece ga mai yanuyanu. Yanuyanu, Yatu Lau, Vanua Levu, Kadavu. Kemuni na itabagone, au vakamacala, au vakasala tiko vei kemuni, ni kakua ni kocova na lako yani i tauni. Sa levu sara ga na gone mai na veiyatu yanuyanu era sa lai leqa nodra vuli, veika kece ya sa lai yaco. Ia, au lako mai qo, mai tiko mai na yau, au rogoca tiko eso na italanoa ni gone ra lai vuli tu i kea, ra sa bese tiko na vuli mai kea. Ia, ena vinaka vei keda da vakasama tale vakarua, veika e baleti keda e tiko i vale. Vei kemuni na itubutubu, au nuitaka, ke mani vakacava, kana maruana, waigaga ni veivakamatenitaki, maroroi koya toka, o koya na veisau, koya na veisau. Ena veisau. Sega ni dua na sega ni veisau. Masulaki koya tiko ga. Masulaki koya tiko ga. Masulaki koya tiko ga. Ia, dua na ivakasala vinaka e tiko na sere qo kei na meke qo ena mataka edaidai. Na vu ni noda vuvale, o keda na kai Viti. Sa leqa qo o Minister ni Agriculture, Vatimi, gone ni Vanuavatu. Ni rogoca tiko na nona vosa tiko vei ira na matanitikina ni yasana o Lau. Levu tiko na nona vosa ka tukuna tiko kina o koya na ivalu e tiko qo i Viti sa valuti tiko ga kina o keda na kawa iTaukei. Na ivalu e tiko qo, waigaga ni veivakamatenitaki, kawa iTaukei ga. HIV and AIDS, kawa iTaukei ga. Outbreak tu qo na HIV and AIDS, o cei? Kai Viti ga, taukei ga. Bale vakasagai tiko ga qo me vakamalumalumutaki na kawatamata ni kai Viti. Vakamalumalumutaki na sala ga qo. Sa leqa ga na qavokavoka, sa tauvimate, sa sega na vakawa, na veika kece ya sa tarai tiko ga mai kina o keda. Ni yadra, nuitaka ni da sa na yavala tiko na kai Viti. Dua na vanua me vakarui keda, Jisu ga. Vakasausau mada kea.